Ye Yeesu jegna xa kiid 600, a fera calel um. Yaa ta gataa Yordaan, a maya fo Yiif Tedu le, too Yiif le ɓisaan kam a koƥ-a-ƥor alaa. Maaga o ƴiƴ oxe a fogaan ñaal 600 kaa ta ñaameerna tus. O ƴiƴ oxe a layin ee. O refangaa ɓeenqe Roog, supti gac leeke mbuuru. A binde yee, O kiin ñoowitkee mbuuru soom, ndaa fo fa lay fee Roog a layna. Maaga o ƴiƴ oxe ɓisaan took, too ndeer ñaf fa ɗeet a lalaan maat ke ndefna na adna fee fop. Xam ci'ong sañ-sañ kene fo kalal kene fop. Kaam ci'el a den, too waagaam o ci a den oxaa felaxama. Yaaga boog, o faɗooxangaam, keene fop wo jegun. A binde yee o Yaal oxe Roog of soom waro faɗoox, too ten soom waro jalan. O ƴiƴ oxe ɓisahinaan Yeerusaleem, too a sipin took-ee-took Mbind Roog naa. O refangaa o Ɓeenqe Roog, foolti mene sipoox a lanq, yaam a binde yee, Xan Roog a heblanong malaaka ke, ndax da saytuwong. A binde itam ee, Xan a meeɓong, yaam ndik o kamas ɓil. A binde yee, Fagiran o Yaal oxe Roog of.